pewnym domu kiedyś, bardzo dawno temu, żyły dwie siostry. Jedna, Samantha, była bardzo miłą, serdeczną osobą. Lubiła wszystkim pomagać, ale nie przepadała za randkami, spotkaniami. Wolała żyć samotnie. Miała też ona siostrę, zupełnie jej przeciwieństwo, Ritę, która cały czas chodziła na randki. Mieszkały one w bardzo ładnym domu. Rita cały czas wychodziła. Prawie jej w ogóle nie było w domu. A Samantha zostawała w domu i przesiadywała sama noce, czytając książki, komiksy i marząc, że kiedyś będzie taka jak Rita. Nazywam się Józef, mam 33 lata, a to moja żona Rita. Mieszkamy w tym domu od 5 lat z siostrą Rity, Samanthą. Samantha jest pomocniczką. Mieszka ona z nami, a ma ona 22 lata. Skierna się rodzicom marli. Nie mogę się pozbierać. Dobrze wiem, że chodzi ci o spadek, moja droga. Ale ten dom jest mój. Nie wiesz w dokładnie. Spadek? Spadek. No, oszalałaś. Wiesz dokładnie. Nigdy nic takiego bym nie pomyślała, że tak ty mogłaś. A wiesz, rodzice wszystko spisali na mnie. I chodzi ci o to. Nie, wiesz o tym dokładnie. Wcale tak nie jest. Co to jest? O Boże! Boże święty. Co się stało? Co to jest? Jezus, weź go ode mnie, idź ty. Jezu. Chodź, chodźmy, nie jest zimno? Chodź. Nie dotykaj tylko mojej kurtki, dawaj mojej kurtki. Pamiętaj. Edward, gdzie ty byłeś? Edward! Edward! Zostaw go! Chodź. To może jest nienormalny. Idź lepiej do niego porozmawiać, nie chodź na ciebie. Ej, co się stało? Co narobiłeś? Też się chcę ich pozbyć. Nie chcę tych dziwaków. Dosyć mam wszystkiego ich. No to chyba robię wszystko, żeby tak się stało. Ale nie tak szybko, poczekaj trochę. Czy tak ci na nim zależy? Nie, zależy mi o mojej siostrze. Wiesz dokładnie, że spadek jest po jej stronie. Po rodzicach? Wiesz o tym dokładnie, tak? No właśnie, więc poczekaj. Chodź, idziemy. Marcia, co się stało? Jest ci zimno? Może... Nie? Chodzi o tę kłótnię? Edward, to nie jest twoja wina, naprawdę. Co się stało? Może... nie wiem, no... powiedz mi. Może jesteś na coś chory, czy co? Tak? O Boże. Na co? Serce.
Edward? Przyjdziemy chwilkę. Musimy porozmawiać. Edward, co ty zrobiłaś? Józef. Józef. Żegnaj. Zrobimy tak. Nic o tym nie wiem. To jest może tajemnica? To będzie nasza tajemnica. A teraz chodźmy. Chodźmy go w spokoju. Stara Jessica, Artur. Dzień dobry. Pani Czy pani się zajmie na co dzień oprócz? Tak, trzeba się wypadać. What you think about that? Now you know how I feel. Say you can handle my love. Are you for real? I won't be hasty. I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna say. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever.